ما بدي تصير. نعم. Wannan kongon kambaras COVID sapo. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أقدم لكم الوضعية الوبائية خلال 24 ساعة الماضية، والتي تميزت بتسجيل 12 إصابة جديدة بداء كوفيد-19، من ضمنها 3 مخالطين و9 حالات مجتمعية. كذلك خلال 24 ساعة الماضية تم تسجيل 15 حالة شفاء جديدة، فيما للأسف تم تسجيل حالة وفاة جديدة. نسأل الله العلي القدير الرحمة والغفران للمتوفي. بلغ إجمالي الإصابات منذ بداية الوباء 17,083، من ضمنها 9,041 من ضمن المخالطين، 7,853 من الحالات المجتمعية، و189 من الحالات الوافدة. كذلك بلغ إجمالي حالات الشفاء المسجلة منذ بداية الوباء 16,376، فيما بلغ إجمالي الوفيات للأسف 434. نسأل الله العلي القدير الرحمة للجميع. تبلغ الحالات النشطة اليوم 273، من ضمنها 229 بدون أعراض، 31 بأعراض خفيفة، و13 حالة حرجة. نسأل الله الشفاء لجميع المرضى. تتوزع الإصابات الجديدة حسب المقاطعات على النحو التالي: مقاطعة كيفة 3 إصابات، 3 في بوتيليميت، 2 في بوتيليميت، 1 في كرمسين، 1 في واد الناقة، 3 في نواذيبو، 1 في تفرق زينة، و1 في دار النعيم. تم خلال 24 ساعة الماضية إجراء 1429 فحص جديد، من ضمنها 15 من فحوص المتابعة، و1414 من فحوص التشخيص، موزعة على 369 من الفحوص السريعة، و1045 من فحوص الحمض النووي بسار. بالنسبة لتوزيع الفحوص حسب الولايات، تتوزع على النحو التالي: 72 في الحوض الشرقي، 3 في الحوض الغربي، 64 في العصابة، 22 في قرقل، 12 في البراكنة، 42 في ترارزة، 6 في أدرار، 152 على مستوى داخل تنواذيبو، 9 في تقانت، 37 في قديماقة، 7 في تيرزمور، 57 في إنشيري، 881 على مستوى نواكشوط الغربية، 46 في نواكشوط الشمالية، و19 في نواكشوط الجنوبية. بلغ إجمالي الفحوص منذ بداية الوباء 209,725، من ضمنها 27,500 من فحوص المتابعة، و182,225 من فحوص التشخيص، موزعة على 135,166 من الفحوص السريعة، و47,059 من فحوص الحمض النووي بسار. La situation épidémiologique durant les dernières 24 heures: 12 nouveaux cas Covid-19 ont été enregistrés, dont 3 cas communautaires, 3 cas contacts et 9 cas communautaires. Aussi, 15 nouvelles guérisons ont été enregistrées durant les dernières 24 heures et malheureusement un nouveau décès. Nous avons aujourd'hui comme cumul de cas positifs enregistrés depuis le début de la pandémie 17 083, dont 9 041 cas contacts et 7 853 cas communautaires et 189 cas importés. Le cumul de guérison enregistré depuis le début de la pandémie est de 16 376 et le cumul de décès enregistrés depuis le début de la pandémie est de 434. Les cas actifs sur l'étendue du territoire national sont au nombre de 273, dont 229 asymptomatiques, 31 avec une symptomatologie légère et 13 cas graves. La répartition de nouveaux cas par Muqata'a durant les dernières 24 heures: 3 nouveaux cas ont été enregistrés à Kifa, 2 à Boutilimit, 1 à Kermessin, 1 à Wad el-Naga, 3 à Nouadhibou, 1 à Tafraq Zena et 1 nouveau cas à Darnaï. Les tests réalisés durant les dernières 24 heures sont au nombre de 1429, dont 15 tests de suivi et 1414 tests de diagnostic, répartis en 369
tests rapides TDR et 1045 PCR. La répartition de nouveaux tests par région, 72 ont été réalisés durant les dernières 24 heures à Hout Sharqi, 3 à Hout Gharbi, 64 à Nasaba, 22 au Gorgol, 12 au Brakna, 42 au Trarza, 6 à Nadrar, 152 nouveaux tests ont été réalisés à Dakhlet Mouadibou, 9 au Taga, 37 au Gdimaka, 7 à Tirzemour, 57 à Nishiri, 881 tests ont été réalisés à Nouakchott-Ouest, 46 à Nouakchott-Nord et 19 à Nouakchott-Sud. Le cumul de tests réalisés depuis le début de la pandémie est de 209 725, dont 27 500 tests de suivi et 182 225 tests de diagnostic, répartis en 135 166 TDR et 47 059 PCR. Pour la situation des hôpitaux, j'invite ma collègue Dr Yamke et je vous remercie. Merci, monsieur le directeur. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa sallallahu ala nabihi al-Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. خلال 24 ساعة الماضية قد تم حجز 9 مرضى من بينهم 6 حالات خفيفة، 6 حالات حرجة و5 خروج من المستشفى. عدد المحجوجين اليوم 44، من بينهم حالة خفيفة مستشفى بجوجت، حالة خفيفة مستشفى كيهيدي، حالة خفيفة مستشفى بوتيليميت، حالة خفيفة مستشفى كيفا، حالة خفيفة مستشفى سيدي بابي، حالة خفيفة المستشفى نواذيبو، 7 حالات المستشفى للمركز الاستطباب للتخصصات من بينهم حالتان خفيفة 5 حالات حرجة، 4 حالات مستشفى الصداقة من بينهم حالتان خفيفة وحالتان حرجة، 18 حالة المستشفى الوطني من بينهم 15 حالة خفيفة و3 حالات حرجة، 4 حالات مستشفى شيخ زايد من بينهم 3 حالات خفيفة وحالة حرجة، 5 حالات المركز الوطني للأمراض القلب من بينهم 3 حالات خفيفة وحالتان حرجة. نسأل الله الشفاء لجميع المرضى. منذ بداية الوباء قد تم حجز 2225 حالة، من بينهم 1815 حالة خفيفة، 410 حالات حرجة و2181 خروج من المستشفى. Mesdames et messieurs, salam alaikum wa rahmatullah. Durant les dernières 24 heures, 9 nouveaux patients ont été hospitalisés, parmi lesquels 6 patients présentant des symptômes légers, 3 patients présentant des symptômes graves et 5 patients sont sortis de l'hospitalisation. Nous avons aujourd'hui 44 patients hospitalisés, parmi lesquels on a un cas léger à l'hôpital d'Abjoujt, un cas léger à l'hôpital de Keidi, un cas léger à l'hôpital de Boutilimit, un cas léger à l'hôpital de Kifa, un cas léger à l'hôpital de Seydi Babi, un cas léger au centre hospitalier des spécialités de Nouadhibou, 5 patients au centre hospitalier des spécialités de Nouakchott, dont 2 cas légers et 5 cas graves, 4 patients à l'hôpital de l'Amitié, dont 2 cas légers et 2 cas graves, 18 patients au centre hospitalier national, dont 15 cas légers et 3 cas graves, 4 patients à l'hôpital Cheikh Zayed, dont 3 cas légers et 1 cas grave, 5 patients au centre national de cardiologie, dont 3 cas légers et 2 cas graves. Nous souhaitons un prompt rétablissement à tous les patients. Depuis le début de la pandémie, 2225 patients ont été hospitalisés, parmi lesquels 1815 patients présentant des symptômes légers, 410 patients présentant des symptômes graves et 2181 patients sont sortis de l'hospitalisation. Salam alaikum wa rahmatullah.